Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Малалла вара Шупашкарти Кӗрен парӑссем ҫурт-йӗр комплексӗнчи ҫуртсемпе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ «Алые паруса» ҫурт-йӗр комплексӗнчи ҫӗнӗ те нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнма пур енчен те хӑтлӑ. Меллӗ те таса районта кану паркӗ, шыва кӗмелли севӗк вырӑн, кимӗ станцийӗ те пур. Чи пӗлтерӗшли хакӗ иртнӗ ҫулхипе тан. Пирӗн район «Алые паруса» лӑпкӑ вырӑнта, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Хваттер хакӗсем шайрах юлнӑ. Хваттерсене ремонтпа, ремонтсӑр сутатпӑр. Застройщикран тӗрлӗрен акцисем пур. Авӑн уйӑхӗччен усӑ курма пултаратӑр. «Алые паруса» ҫурт-йӗр комплексӗ 6 ҫуртран тӑрӗ. Кашнийӗнчех 4 лифт, уйрӑм ӑшӑ тытӑмӗ пулӗ. Хваттерсен хушшинчи стена хулӑнӑшӗ 65 сантиметр таранах, ҫавӑнпа та кӳршӗсен шавӗ сире илтӗнмӗ. Енчен те хваттер туяннӑ чухне укҫа-тенкӗ ҫитмесен е хӗсӗкрех пулсан, республикӑри банксенчен ипотека майӗпе кивҫен укҫа илме май пур. Пуҫламӑш тӳлев вырӑнне амӑш капиталӗпе те усӑ курма пулать. Туянас кӑмӑллӑ ҫамрӑк ҫемьесем валли процент ставкине те чакарнӑ. Хальхи вӑхӑтра пӗрремӗш ҫуртри хваттерсене сутаҫҫӗ. Вӑл энергетик урамӗнчи 6-мӗш номерпе вырнаҫнӑ. Ӑна ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫак хваттерсене туянас текенсене Гагарин урамӗнчи 55-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Палладиум ӗҫ центрӗнчи суту-илӳ уйрӑмӗнче кӗтеҫҫӗ.